Biopv Yesu wuov norm zouv-kuotv kungx-kungx nyei. Ziouv Yesu zuqc ding liuz nqa'haav 3 hnoi Yesu aengx nangh daaih, yaac ziangh jienv nyei, yaac oix bieqc daaih yiem meih mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Ziouv Yesu Giduc nangh daaih aav lamh deix duqv 2000 hnyangx aqv. Ih hnoi Ziouv Yesu corc ziangh jienv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Ninh maaih mengh hoc zoux hlo jiex wuov dauh. Zinh ndaangc maaih mengh dauh longx nyei gunv guoqv nyei mienh, domh fin-saeng, guai haic nyei mienh, maaih wuonh zaang longx haic nyei mienh, dongh hoqc hlang ziex diuc jauv nyei domh fin-saeng. Naaiv deix mienh ih zanc jiex seix nzengc mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu corc ziangh jienv nyei. Yesu yiem naaiv lungh ndiev yaac maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Cuotv seix nyei jauv-louc yaac maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, se ninh yiem cing-nzengc nyei sieqv Maa^li^yaa nyei sin cuotv seix daaih. Yesu yiem seix zaangc zoux mbuoqc horngh nyei sic camv haic. Ziouv Yesu nyei maengc za'gengh cing-nzengc maiv baamz jiex zuiz. Naaiv bun cing ninh za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv. Yesu njaaux nyei leiz maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Ninh yaac bun dauh dauh zipv ninh zoux Njoux Ziouv nyei mienh duqv siang-maengc. Giduc nyei kuv fienx zunh mingh taux haaix ndau, wuov norm dorngx nyei mienh maaih lamh hnamv yaac duqv zipv siang-maengc, maengc ziouc goiv yienc. Jiex daaih duqv 2000 hnyangx aqv. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se za'gengh mbuoqc horngh haic. Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, nqa'haav 3 hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv se za'gengh benx peix fuc haic nyei jauv-louc. Ziouv cuotv seix, ziangh seix zaangc, daic mingh caux nangh daaih nyei jauv-louc, bun cing Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, dongh lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv wuov dauh. Ih hnoi Ziouv Yesu yaac ziangh jienv nyei. Ninh oix bun cing ninh maaih hnyouv hnamv meih mbuo, weic oix guangc meih mbuo nyei zuiz, aengx tengx meih mbuo maaih dunh yunh haic nyei maengc. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyei ga'naaiv hniev nor, gunv daaih lorz yie. Yie oix bun meih mbuo duqv hitv kuonx. Yie dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv, dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ging-Sou fiev jienv gorngv, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Aengx gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu daic weic mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz, div mbuo. Ih zanc Yesu zuov jienv oix bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc. Se gorngv meih oix maaih naaiv nyungc hnamv mienh nyei hnyouv, guangc zuiz nyei hnyouv, aengx zipv yietc liuz nyei maengc, meih mbuo oix zuqc za'gengh sienx aengx zipv Ziouv Yesu, dongh guangc ninh ganh nyei maengc weic mbuo nyei zuiz wuov dauh. Se gorngv meih haiz qiemx zuqc hnangv naaiv, meih haih longc hnyouv nyei sienx yaac daux gaux, Ziouv Yesu ziouc bieqc daaih yiem jienv meih nyei maengc. Oix zuqc longc hnyouv sienx yaac hnangv naaiv daux gaux, Yie nyei Ziouv Yesu aah! Dor-ziec meih. Meih siev maengc daic div yie, guangc yie nyei zuiz. Yie koi hnyouv tov meih daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov meih zoux Ziouv gunv yie nyei maengc. Yie yiem naaiv seix zaangc tov Ziouv ganh dorh yie. Aamen. Se gorngv naaiv deix daux gaux nyei waac haiz doix zuqc meih nyei hnyouv qiemx zuqc wuov nor, ih zanc meih gan jienv daux gaux duqv nyei. Yie oix dorh meih daux gaux, bun meih yiem hnyouv gan jienv yie daux gaux. Ziouv Yesu aac, yie qiemx zuqc meih. Dor-ziec Ziouv laengz yiem ziepc nzaangc jaax daic div yie nyei zuiz. Yie se zuiz-mienh, tov meih guangc yie nyei zuiz. Tov meih zoux yie nyei Njoux Ziouv yaac zoux yie nyei Ziouv. Tov meih gunv jienv yie nyei maengc, aengx bun yiem naaiv seix zaangc gan jienv Ziouv ganh nyei za'eix mingh. Aamen. Ih zanc meih tov Ziouv Yesu Giduc bieqc yiem jienv meih nyei hnyouv aqv. Meih gunv dingc hnyouv Ziouv Yesu yiem jienv meih nyei hnyouv aqv, weic zuqc Yesu laengz ziangx ngaengc waac hnangv naaiv. Gunv dingc hnyouv aqv. Meih nyei zuiz yietc zungv Tin-Hungh guangc liuz aqv. Meih yaac zoux Tin-Hungh nyei dorn yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih duqv dunh yunh nyei maengc hnangv Ziouv Yesu laengz jienv wuov nor, meih oix zuqc hnoi-hnoi caux Yesu gorngv waac jiu tong, doqc Ging-Sou, daux gaux, zanc-zanc caux sienx Yesu nyei mienh jiu tong, yaac zanc-zanc jangx jienv Yesu bun longx haic nyei ngaengc waac weic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh bun longx haic nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Yie yaac maiv leih meih mbuo fai bungx guangc meih mbuo. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex.